Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг көрүкчүлеривис, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Ооң мурнунда база ам бир аалчының допчу намдарын чугаалажып турган болза, ам шуут аалчыларывыс элээн арбыдадыр чалап эккеп алдывыс. Тывавыстың кончуг сураглыг база уран талантылыг төлүнүң дугайында чугаалажыр дээш мында чыглып келдивис. Ол кымыл дээрге сураглыг композитор, Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы, шылгараңгай күш-ажыл дээш база Россия Федерациязының күш-культуразының болгаш спорттуң тергиини деп медальдарның эдилекчизи, Тыва Республиканың, Россияның, бүгү эвилел чергелиг уран чүүл фестивальдарының каш дакпыр лауреады, Россия болгаш Тываның спорт мастери, тыва хүрешке Сибирьниң болгаш Ыраккы Чөөн чүк улустарының хүрежиниң сес дакпыр тиилекчизи, ийи дакпыр тулган чемпиону, Тыва Республиканың начын мөгези, Барыын-Хемчик кожууннуң чаан мөгези, Барыын-Хемчик, Сүт-Хөл болгаш Кызыл кожууннарның хүндүлүг хамаатызы, Россияның төп «Урожай», «Спартак» спортчу ниитилелдерниң хүндүлүг кежигүнү чораан Ооржак Карагат Очур-ооловичиниң база ам 80 чылдаан, ам бо чылын турган болза, 80 чылдаан улуг юбилейи турар, ынчангаш ол кончуг төлептиг киживис Карагат Очур-ооловичиниң дугайында чугаалажыр дээш база мында хүндүлүг аалчыларывысты чалап эккеп алдывыс. Мында чалап алган аалчыларывыс-биле таныштырыптайн. Адып ам чаа, черле хүн аайы-биле чоруурувуска, бистиң бо дамчыдылгаларывыска база ооң мурнунда кээп турган, аалчы бооп кээп турган акым чүве. Элээн кезек чылдарда федерацияга кады ажылдап-даа турган бис але. Хостуг хүрешке делегей чергелиг спорт мастери, күш-культураның тергиини деп Россияның ындыг медальдың эдилекчизи. Ам бо хүнде база черле ажылдап-хожулдап, элээн даргалап, бошалап-даа чоруур акым чүве бо. Буян Владимирович Чоол. База бо акывыс база эрткен чыл азы кажан ийик, бо чоокта чаа база бис чалап эккеп турган бис бо студиявыска. Акывыстың допчу намдарын база чугаалажып турган бис. Тываның күш-культуразының алдарлыг ажылдакчызы, композитор Владимир Бүрүевич Серен акым. Ооң соонда ам Томас Монгушту база ам шупту билир бис. Оңдай-ооловичини база Тываның культураның алдарлыг ажылдакчызы, композитор, башкы Томас Монгуш. Ынчангаш ам бо хүн болза чугаалажырывыс Ооржак Карагат Очур-оолович деп кончуг композитор, мөге, даргалап база турган эле, үезинде дарга-бошка, черле харын ам бүгү талазы-биле ындыг дески чораан ындыг кончуг киживистиң дугайында чугаалажыр-дыр бис. Ынчангаш ам ол Очур-ооловичиниң черле допчу намдарындан эгелеп аар болза эки ирги бе, черле каяа төрүттүнген, ооң ам ада-иези кандыг турган, төрээннери бар бе дээн хевирлиг. Ону ам эки билир база кончуг өөреникчизи-ле ол силер але. Томас Монгуш, ол башкыңарның дугайын, допчу намдарын таныштырып көрүңерем. Экии, эргим хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларывыс. Бо чылын болза ам бистиң бо сураглыг тыва композитор, хөй-ниитичи Карагат Очур-оолович Ооржактың болза ам 80 харлааны улуг байырлыг ою болуп турар чүве-дир. Бо композитор болза ам 1945 чылда бистиң Таңды Тывавыстың болза Барыын-Хемчикке болза хөй ажы-төлдүг Ооржактарның өг-бүлезинге төрүттүнген кижи. Композиторнуң ам бодунуң чугаалап, сактып, биске дамчытканы-биле болза ам, ооң элээди чашкы үелери болза ам бо Барыын-Хемчик кожууннуң ол Алаш хемниң кыдыынга ынчаар өскен. Авазы болза, Карагат Очур-ооловичиниң биске чугаалааны-биле болза, авазы улуг шыырак хам чаяачы кижи чораан чорду. Ада-иези ам дыка солун, ол хөй төрүттүнген оолдарын болза ам Карагат, Көккат, Кызылгат, Борбаккат, Честаккат дээштиң ындыг дыка солун аттар-биле адап алган. Шупту кат. Шупту каттар. Чадангат база бар аразында. Ийе. Ында каш кижи турган-даа төрээннери? Элээн хөй, беш-алды хире каттар шупту. Ам ачавыс чиик турувуста чок болган, ынчап бээрге ам колдуу бо хөй ажы-төлдү, каът-төрээннерни ол авам азырап каан деп боду ынчаар чугаалаар кижи. Ам ол элээди үезинден тура ам хөгжүмге ам сундулуг болгаштың, 1960 чылда бо Алексей Бокташевич Чыргал-оолдуң үндезилеп ажытканы Кызылдың музыка училищезинге болза ам өөренип кирип келген ындыг кижи-дир. Ол үеде ам ооң кады өөренип чораан эштери болза ам Каадыр-оол Монгушевич Бегзи, Дагбаш Ойданович Санчат, Нурсат Мерген-оол Ховалыг, Кенеш Бадый Монгушевич, Юрий Сундуй Михайлович дээштиң ындыг Тываның шылгараңгай оолдары-биле болза ам бо амгы Кызылдың уран чүүл колледжинге болза ам бирги мындыг уран чүүлче Карагат Очур-ооловичиниң болза ам оруу ажыттынган кижи-дир, боду ам эдер-хааржак, баянист кылдыр болза ам өөренген, дооскан. Ам ол уран чүүл колледжинге ам ол көргерден Алексей Бокташевич Чыргал-оолдуң ам улуг удуртулгазы-биле, ооң деткимчези-биле ам черле ам ол уран чаяанны ынчаар оттуп, ыры бижиир, хөгжүм чогаалы бижиир, мындыг чогаадыкчы ажылынче сундугуп, эге оруу база ам оон эгелээн. Ол ам кады ол эштери-биле кады шупту ынчаар эгини кожа өөренип чораан, шупту ам деңге ыры бижип эгелээн ындыг улус-тур көргерден. Ам училищени ам дооскан соонда ам ол Карагат Очур-ооловичиниң чугаазы-биле болза улаштыр ам дээди өөредилге албан черин болза ам бо бистиң улуг чуртувустуң төвү Москва хоорайның күрүнениң культура институдунга барган кижи. Москва хоорайга база-ла бо-ла маа ол өөренип турган ол адырының аайы-биле база клуб адырының талазы-биле болза ам база ындыг мергежилди чедип алган, оркестрге база ойнап турган мен дээр кижи, орус хылдыг хөгжүм, баян талазы-биле. Москвага ам элээн хөй чылдарны өөренгеш келгештиң ам көргерден ам эге оруун база ам ол ам бодунуң дооскан уран чүүл училищезинге база-ла ам баян башкылап эгелээн ындыг болуп турар кижи-дир, ол амыдыралын көөрге. Элээн хөй ам баянист оолдарны база эдер-хааржакка өөредип, башкылап, оон ам дараазында харын ам ажылдап чорупкан кожууну харын бо Кызыл кожуунга дыка үр ажылдаан кижи бо Карагат Очур-оолович. Ол ам бистиң улуг өгбелеривис болза ам көргерден Опал Агбаан Шыырап-ооловна Шулуу дээштиң, улуг Александр Мюгүтович Салчак, бо бистиң чанывыста олурар бо хүндүлүг акывыс Владимир Күргүевич Серен суглар-биле ол Кызыл кожуунга барган кижи, ол допчу намдарын ам ынчаар алырга, ол Кызыл кожуунга методистер дээш. Оон ам бичии үзе кириптейн, ам Кызыл кожуунда ажылдап турар үезинде чеде берген соовуста, Владимир Күргүевичиден ам улаштыр кезек ол ажылдап турган чылдарын, ам хөй чылдарны силер катай ажылдаан силер але, акый? Ийе. Ийе, ынчангаш ам бо Владимир Күргүевичиден айтырып, ол Карагат Очур-оолович композиторувустуң ам хөй катай ажылдап турган чылдарыңар дугайын чугаалап, черле кандыг кижи турган, анаа ажылдап турган үезинде ажылга кандыг турган, анаа амыдыралда чугаалажырга кандыг кижи турган дээн хевирлиг. Ийе. Чии кезек ол Кызыл кожуунга ажылдап турган үелерин чугаалап көрүңерем, акый. А мен чогум Карагат Очур-оолович болза мээң амыдыралымда болза ам шынап-ла дыка улуг черни ээлеп турар дээр болза, частырыг турбас. Чүге дээрге бир дугаарында Карагат Очур-ооловичини болза мен бичии тургаш, школага тургаш-ла билир мен. Ынчан ам кажан ол бо Тываның хенчелдек бажыңга шүүп каарга, ынчан бир дугаарында мөге кижи деп ынчаар таныган мен. Оон соонда ийи дугаарында композитор деп кижи деп таныган чүве, бир дугаарында «Манчүрээм» деп ырын база ынчан Тывага бүдүн дыргыдын талап туруп, тарап турган. Оон соонда дем ол «Арбай хоор» деп турар ырлары база чонга дыка, чоннуң ырлары апарган турган. Ынчан ооң автору кым деп чүвени ынчан Карагат Очур-оолович Ооржак деп ынчаар билип алган. Ам чогум тааржы берген чүвем, 76 чылда болза, школа дооскаш, бо училищеге өөренип келгештиң, мен үш дугаар класска башкылап турган, ол ам клубный отделение башкылап турган, оон соонда мээң башкым татар башкы турган, Яруллин, чаңгыс үш дугаар класска ийилээ ажылдап турган бис. Бирээзи народниктер башкылап турган, бирээзи клубниктер башкылап турган. Очур-оолович ынчан ам клубниктер башкылап турган. Ынчан бир дугаар көргеним ол-дур. А оон соонда кажан училищени доозупкаштың, 84 чылдар, 84 эвес, Очур-оолович 86 чылда биске бо Кызыл кожуунга ажылдап чедип келген. Ооң мурнунда база ажылдап турган, ооң мурнунда ажылдаарда Очур-оолович ынчан Килдисти аргалап турган, Кызыл кожуун. Бо культура талазы-биле. Оон ам 86 чылда келгеш болза, бистиң бо кожуунга болза мындыг «Арбай-Хоор» деп турар шак ындыг агитбригаданы болза тургускан ындыг. Ам Очур-оолович чогум боду кандыг кижил дээрге, ам ону шупту билир, ам Очур-оолович дээрге кезээде сергек, кажан-даа кижи ооң муңгарап турганын кижи көрбес, улуг баштак, эң биче сеткилдиг, дузааргак. Черле шупту кижиниң эки чүүлдери черле Кара-Кат Очур-ооловичиде дизе частыр турбас. А мээң ам эки чүвем харын ам Кара-Кат Очур-оолович болза чаңгыс черге ажылдап чорааш, мен чаа бир дугаар ырлап бижип эгелей бергеш-ле, ооң арга-сүмезин болза ап, эң ылаңгыя болза бо тыва аялганы, бо мелодия, орустап болза мелодия дээр, мелодияны болза сайзырадарынга, ону тургузарынга, ону чогаадырынга дыка шак мындыг дем мастер чүве берген кижи. Ынчангаш мен аялга көргүзеримге-ле, бо чүве ында бар-дыр болгай, чок болза бо чүвени мынаар киир иттер силер дээш-ле, ол ынчаар дыка сайгарлыжыр. Ынчангаштың Кара-Кат Очур-оолович болза ол ажылдап келген чылдарывыста, ол ынчан ам ол бир дугаарында ол «Аян Дал» деп турар ансамбльдывыс ынчан тургускан бис, ооң ам киржикчилери ам билир силер. Ам база-ла бистиң база кожуун база юбилейжи болуп турар, Солаан Кыргысович Базыр-оол, ам Дозанга ажылдап турар база, шупту чаңгыс черге ажылдап турдувус. Опал Шыырап-Онош Улуу, Борис Ондар дээштиң. Дыка хөй, ам анаа Кызыл кожууннуң иштинге безин композиторлар безин элээн, Юрий Сундуй, дем Борис Сайын дээштиң хөй композиторлар ажылдап тур. Ынчап кээрге Кара-Кат Очур-оолович ол ажылдап келген чылдарында болза, ол бистиң клубка болза, бо сөөлүнде бижээн болза, бо Кыялма, Ашказы хөй, кадай болза, Салдык-оолак, Салдык-оолак деп эвес, саадапкан чедип келген деп турар ийин, Салдык-оолак дээр бис болган. Дээрге бир Салдык-оолак. Ийе, ону чагда бо Буянның ачазынга болза тураскаап бижээн. Ийе, Владимир Смокинович база салдыг болгай, тураскаап бижээн деген. Тураскаап бижээн, ынчан Салдык-оолак дээр. Ийе, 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 ийе. Ынчан ол Смокиновичтиң база юбилейинде бир дугаарында ынчан бистиң ансамбль база күүсеткен. Ооң соонда Смокинович дээр шуут өшкү дээр, өшкү шуут ол концерт соонда эртенинде бир ийи хонганда биске хап келген, ындыг байыр чедирип. Ындыг, ынчангаш ам ол сөөлгү ырлар-ла колдуунда Кара-Кат Очур-ооловичиниң мээң караамга болза шак ынчалдыр төрүттүнген ындыг. Ам Очур-ооловичиниң дугайында чугаалаар болза, ам черле ам төнчү чок чугаалап болур ийин. Ам Очур-ооловичиниң меңээ чугаалаар болза, Манчүрээни ам Москвага өөренип тургаш, культура институдунга өөренип тургаш, ынчан бо Наадым хүрежинге хүрежиксээш, чаңгысааш, самолётка чорааштың кел чыткаш, Кызылче кел чыткаш бижип каан мен деп, ынча бижиир. Кончуг бо чаңгыланып турар Манчүрээвисти, мен ол ырыны база Очур-оолович бижээн кижи деп билбес чораан кижи. Мээң өөде чогум-на ону билбес. Ам композитор ындыг ыры-шоор бижииринден аңгыда ам дем база маа эгезинде допчу намдарын номчуп тургаш болза чугааладывыс, ол ам кончуг улуг сураглыг мөге кижи-ле. Ынчангаш ам мөге оруун чугаалажыры-биле бо делегей чергелиг спорт мастери акымны болза мында чалап эккеп алган бис. Кара-Кат Очур-оолович ам хүрежип чораан чылдарында ам кончуг хүрежи кончуг чараш-ла кижи дээр чораан, ам силерниң черле дыңнап билип келгениңерден, ам ачаңардан база хөйнү дыңнаан болгай силер. Ийе, мен ам черле Очур-ооловичини ам черле бичии-даа тургаш, бо аныяк-даа үелеримде ынчалдыр черле көрүп өскен мен. Черле ам ачамның база чоок эжи чораан, мындыг улус ам хүрешкен, бо санында тыва хүрешке база хояр деп ындыг арганы база кончуг эки кылыр турган кижи деп ынчаар дыңнаан мен. Черле анаа бодум бо хоочун мөгелерге-даа хүрежип тургаш көрген мен, ийи караам-биле. Анаа карак чивеш аразында база кылыптар кижи. Ынчангаштың ам бо, ынчан ам ол үелерде болза спартакиада турган ийин але, ол национал хүрештер аразында спартакиадалар турган ийин. Сибирь, бо ыраккы Чөөн чүктерге болза аттыг, бо ындыг сайзыраңгай турган. Ынчангаштың ол спартакиаданы база элээн хөй, эң хөй катап шүглген кижи база Очур-оолович деп билир мен, ынчалдыр. Оон аңгыда ханы ийи катап ам эң ындыг тулган чемпион кылдыр база. Килдер аайынга бир аңгы хүрешкеш. Бодунуң килинге, ийе, ынчалдыр ам 10 ажыг кылдыр шүглген ийин але. Оон соонда ол кил аайының-биле болган соонда ам абсолютный ийин але, ам база. Тулган тиилекчи дээш Абсал. Ийе, салыптарга база шүүп турган деп ынчалдыр база дыңнаан мен акыларымдан-даа, ачамдан-даа. Ынчангаштың база кончуг шыырак, ылаңгыя бодундан аар килдиг мөгелер-биле суг болза хояр аргазын кылырга ам дораан-на ынчалдыр ам кылыпкаш баар ындыг мөге деп ынчалдыр чугаалаар турган чүве. Ам бодунуң ол кили база 72, 78 ынчалдыр ол килдерге. Ол үелерде ам 70 дээрге база ортумак килдиг кижи турган дээр. Ам 70 килдиг кижи дээрге чиик кижи апаар чүве. Ийе. Ынчан ам кончуг улуг мага-боттуг мөгелер турбаан болгай. Ийе, ынчангаштың ол ам кончуг шыырак хүрежип турган ол үелерде мындыг акым чүве. Ам оглу Кат-биле база бис ам бо чажыт ындыг чаңгыс черниң, үениң оолдары улус бис, ынчангаштың база кады ойнап болгаштың хүрежип өскен улус бис. Ынчангаштың база эки килчир оглу база хүрежип турган, чогум спорт мастеринге четпээн дээрден башка ам кандидат кылдыр база ынчаар хүрежип каан кижи, база бодунуң ачазының база изин изеп, чиимчаа хүрежип, ынчап каан кижи. Ам чаңгыс черге хүрежип турган бис база. Очур-оолович Кара-Кат ам дем кат-бүреннерде шупту каттар болду, ам оглу база Кат-тыр бе? Ол, ийе, база. Ийе, Кат, ам ынчангаштың Кат Кара-Катович. Ийе, Кат Кара-Катович. Мен бо сен Владимир Ивановичтиң чугаалап турар черинде дем ол Кара-Кат Очур-ооловичиниң эң ынак кончуг ол мастержи берген аргазы ол хояр арга деп арганы шагда ынчан бо театрга ынчан Аяс, Монгуш Аяс ынчан чаа аныяк турган эвес, ынчан уже бо чемпион турган. Аяс оларга театрга ол бичии өрээлге айтырып берип турар, Аяска айтырып турар, канчаар хоярын. Ол бичии өрээлге дээргерлерин ынчан ам ол ынчан-даа чиги болуп турган, шаңнал болур турган чүве, оолдарым шаңнаар деп турган, азы бир-ле чүве өөрү мөгелер чыглып келген турган. Оон Кара-Кат Очур-ооловичиниң мен бо чүгле дыңнаан дээрден башка хүрежип турган черле көрүп көрбээн. Бир катап Мөңгүн-Тайгага дем ол бистиң бо база сураглыг коммунистер Чүлүн-Сүрүң Базыр-оолдуң база юбилейинде чеде берген, ынчан база хүреш чарлаан. Аңаа Кара-Кат шынап-ла шүггештиң болза, ол кончуг формазының үезинде турган, эки турган үези, орта шүггештиң болза, мииртте шаңнаткан кижи. Мен бистер ынчан ансамбль дээр дамырап, ол иртин орта өзүп чыттым. Ийе, канап чап турган. Бир дугаар көргеним ол-дур, шынап-ла, мөге хүрежип турган. Хояр деп аргазын харын мээң дыңнааным болза, бо ачам, бо акыларымдан дыңнааным болза, кымдан ону өөренип алган дээрге, база бир хоочун мөгевис Хомушку Киира бакыйдан шуут сүрүп тургаш, чанынга чедип тургаштың, эрээжип тургаштың, айтып берем деп тургаштың, аарта чанынга шуут чурттап-даа тургаштың, шуут өөренип алган дээр чүве. О, база дем ном-дептерде бар-дыр, ол Киира өгбевис але. Кончуг база шыырак хүрежип чораан өгбевис, ийе, ынчангаштың ол өгбевистен база ону Кара-Кат Очур-оолович база өөренип алгаштың, ооң соонда боду эки шиңгээдип алгаштың болза, ынчалдыр ажыглап, база мынчаар шүүп чораан ийин але. Ам ынчангы ол үелерде ам нарын турбаан үелер, ол 70 чылдарда хүрежип турган бе? Ийе, ол 70 чылдар. Ынчан наадым черле турган бе? Ана черле харын ам, ийе, ийи катап ол харын ам. Май-9 хүрежи турган бе азы кандыг турган ол үеде? Ол республикавыстың харын ам бирги чери дээштиң ол хүрештерге бе, наадым харын ам, ийе, кезек үеде болбаан үелер база турган-на болгай-ла, бис ам шупту эки билир бис. Ооң соонда 89 чылда ам бир дугаар катап база эгелепкен турган үелер. Ол кезек үеде харын ам Тыва АССР-ниң бе азы областьтың бе, харын ам ол бирги чери дээштиң ол маргылдаалар. Ынчан ол наадым дөрт чаш катап келген. Хевирлиг ындыг хүрежи-дир але. Харын мээң дыңнааным дөрт мөге ийи катап келген деп билир чүве. Ийе, сес чаш катап келген дээр, дөрт ийи катап келген кижи-дир. Ынчап кээрге харын ам бо атты чогум бо, ийе, бо акыларывыс билир. Бо дем Томас база чугаалап турду. Элээн улгады бергенде берди бо атты. Адаан хар ажып тургаш. Ийе, ажып турда. Чүге дизе харын ам, ийе, архив бо хамык шупту материалдарын ам көдүргештиң, ам шынап-ла бо акывыс ам ол атка төлептиг деп чүвени ам Бо чоокку чылдарда берген. Ийе, бо Чазакка Шериг-оол Дизижик-оолович ынчан бистиң бо республиканың удуртуп тургаш, ол ынчан алдын улгады бергештиң. Ам хирезиг бодаарымга, шынап-ла бо Владимир Иванович чугаалап турар ол саавырларын көрүпкен хевирлиг эрткен үеде ол шүглүп турган мөгелерниң ам көрүп бээрге, шынап-ла ам алыр ужурлуг боорга, ам ол Начын мөгени. Мен ол бажыңга база көрдүм ол бөлгүн. Начын мөге, ынчан ам Начын мөгени берипкен, ам амгы үениң дүрүмнери-биле болза хартыга турар. Ийе, ам хартыга-дыр, ийе. Хартыга турар. Амгы шагның бо, ийе. Ийе. Ам ооң соонда чүгле бо хүреш, оон бо уран чүүлден аңгыда ам кезек депутаттап база чораан үези турган але бо. Дээди Хуралдың. Дээди Хуралдың депутады. Ол депутаттап турган үелерин ам эки билир, ам Силер чугаалап көөр силер бе? Кара-Кат Очур-оолович болза бистиң Кызыл кожуундан болза депшиткен ындыг кижи. Бис ам ол Кара-Кат Очур-ооловичини ары бо эрттирер дээштиң, культура ажылдакчылары дыка шыырак ажылдаан бис. Оон түңнелинде харын Кара-Кат Очур-оолович меңээ болза бо орта ында концертный «Кировский баян» болза чугаалажып берген. Ол баян амдыгаа дээри эдилеп чоруур мен. Чогум Очур-оолович болза ол депутаттап турган үезинде болза бодунуң ол хүлээлгелери, чонга ол берген, ол чоннуң чагыгларын күүседир дээш болза дыка шудургу ындыг кызымак ажылдап турган. Чүге дээрге Кара-Кат Очур-ооловичини черле билбес, Тывада ол үеде Тывада билбес кижи чок турган, танывас кижи чок турган. Канчаар-даа баргаштың бис ону Очур-оолович-биле ам кайда болунгай дээривиске, черле аштавас бис. Оон ол бир суурда албан кажан чанза эштер төрелдер алыр. Ынчангаштың ам Очур-оолович шынап ол депутаттап турган үезинде болза ам чон база эки чүүлдер, ам дыка хөй чүүлдерни, эки чүүлдерни кылып берген. Ооң соонда ынчан ам болза бистиң Кызыл кожуунга эң кончуг ындыг проблема айтырыг болза бо орук, бо Куңгуртуг болза биске, кожуунга хамааржып турган. Ынчангаш ол кожуунну болза аңгы кожуун кылдыр чүлээринге болза улуг чөзүн, үдезинге хүлээлгени болза кылган кижи деп көрүп кааш, Куңгуртуг адырлып чоруптары бистиң Кызыл кожуунга улуу тынган. Чүге дээрге хамык бюджет акшазы-биле чаңгыс ол Куңгуртугнуң ол чаңгыс транспортный расходунче үне бээр турган ындыг чүве. Ийе, ийе, ийе. Ам оон аңгыда дем бо дамчыдылга эгезинде анаа маа чугаалажып олурдувуста, дем тош идииге болгаш дем ол конькиге база кончуг. Тош идиинге база ол аажок сурагжып турган кижи мен. Республика чемпиону. Ийе, республика чемпиону кижи. Ол дуу ол училищеге өөренип кааштың эгелээн бис дээр чорду, ол хаак, ол тош идиинге деп алгаштың. Ам ол черле дески турган, көргей даан, кайда талазы-биле. Ам ол анаа хоккейден аңгыда ол чоң анаа ындыг чарыштыг база болган-дыр. Ийе, чарыштыг турган. Чарыштыг турган. Черле талантылыг кижиниң шупту талазынга чоруп орган хевирлиг кижи. Ол ырыларның шүлүктерин база колдуу боду бижиир. Онза бижи чечен-мерген. Ол ам шупту литератураның ол ам дүрүмнерин хажытпайн, ол ам аллитерация, рифма дээштиң. Ол черле шүлүктерин, ол ырыларын ам чаа сайгарып көөрге, ам колдуу ам боду. Чүге дээрге ам ол чер-чуртун ам боду иштинден дыка билир болгаш, ол ам Барыын-Хемчик, ол Муңгаш-Ак, Алаш дугайында хөй кезии ырыларның ам сөзүн боду бижип турган база чечен-мерген турган, көргей даан. Демир-оол деп турар, кончуг ырызының сөзүн, дайылгазын база Очур-оолович бижээн. Чүге дээрге Демир-оолдан дыка эки билир болуштуң. Бадарчыевичиниң кончуг ырлап турары бар. Ол Куңгуртугга Седип дээр эжи турду, ортулукта Седип деп ыры база бижип алган кижи. Ол Тере-Хөлдүң, ол хөлдүң ортулуунга балык ажыл-агыйлыг ындыг акый турду. Бис ол Очур-оолович суглар ынчан Куңгуртугже 3 хонуп чорааш четтивис. Ынчан орук-кара шарын-нарын турган, ол 2004 чылда баргаш көрдүвүс, ол ортулукта Седип деп кижизин, дыка чоок эжи чорду, балыкчы кижи, улуг мергежээн, Тере-Хөл кожууннуң. Ол эжин база. Ол эжин база алгап-мактап каан. Ол ырызының ады «Ортулукта Седип» дээр, ырының ады ындыг. Ол Седипти, оон «Элчигенниг Алаш-оол» деп ырызы база бар. Кезек ындыг. Баштак ырлар ам база хөй-хөй ийдир але. Ам анаа ынчаан черле чонда тараан ам кайы хире ыры бижип каан кижил бо, анаа ниити саны ам оода чоокшуладыр кайы хире черле. Хөйнү бижип каан, номнар. Очур-ооловичиниң ам чогум Очур-оолович болган ырыларын бир ылгалыр чүвези, чүгле лириктиг композитор боордан аңгыда, бо оюн-баштак ырларывыс дыка мастер чүве чүве. Ам ол баштак болбас, черле оюн-баштак болгаштың. Ол ындыг ырлар ам дем чугаалап турдувус, ол Салдып-оолак дээштиң, «Акшазы хөй кадай болза» дээштиң. Бо хамык ырлар, ол «Демир-оол мен» база демги-ле баштак ыры, оюн-баштак кылдыр ол Демир-оолун чаап бижип каан. Ынчап кээрге дем Кара-Кат Очур-ооловичиниң база ам Тывада эң нептерээген ырлар дээрге ам билдингир «Манчүрээм», «Арбай-Хоор», «Кызыл кызы», «Арбай-Хоор Кызыл-Хоор чурттуг оол мен» дээштиң. Дыка хөй шак бо ындыг ырлары, мен ам чамдыктан харын чамдык ырларын уже сагынмас. «Хүлүр-хүлүр» дээр ырызы бар. «Хүлүр-хүлүр» дээр ырызы бар. «Хүлүр-хүлүр» дээр ырызын ам бис бо ансамбльге бо концертте кылыр дээштиң, шагда ырлап турган бис ансамбль. А мен ол обработказын мен кылып турган, ам ол шуут тетрадьны дээштип чадап кагдым, канчаар кылыр. Ам Очур-ооловичиниң менде бар номунда ол «Хүлүр-хүлүр» чок болуп тур. Ийи дугаар номундан тур, азы бир дугаар номундан турган. «Алажымның аялгазы». Бир тыва хүреш үнүп турда, бир аялгазы, марш бе, бир аялга. Арзылаңнарның бе? Ийе, «Арзылаң» дээр. Ийе, ол маршты база бижээн. Үрер хөгжүм оркестринге бижээн. Спортивный марш. Ол, ийе, спортивный марш деп. Спортчу марш, «Арзылаң» дээр. Спортчу марш, ийе. Ол марш бижээни мындыг чорду чоп, кажан стадионга шупту мөгелер чыскаалыпкаш, ол үнер деп баарга, ол марш ойнай бээрге, үнгеш, чыскаалгаш, чорткаш, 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 тук долганып турган болуп турар. Тыва Автономный Совет Социалистиг Республикалар Эвилелиниң тугун. Ындыг бодалдыг ол маршты бижээн кижи мен дээр чорду. Оон кажан четпейн баарга, ол мында бир кезек, ындыг кезээн база чугаалаар кижи, ону катап ойнаптарга, оон дыка таптыг. Долганы бээр. Долганы бээр, ийе. Спортчу марш «Арзылаң» дээр. Бо сөөлгү чылдарда база ол маршты база үндүрүп турду. Сөөлүнде бо маршты бо чок болган Тимур Дыктыг-оолович күүседип турду ийин, ол оркестр-биле. Ам Буян-Маадыр Дирбен-оолович база. Ол кончуг спортчу ындыг, ол ыры-хөгжүм кире берген соонда, ам ол шагда ам ол агитбригада, «Хүреш». «Хүреш» деп агитбригада, ооң база кежигүнү-ле ол-ла. Ооң база, ийе, бир-ле дугаар база демдекчизи-дир, база тургузукчузу. Чүге дизе ол мээң ол ачам Владимир Смакинович-биле катай тургускан. Ол ам 78 бе, 9 бе чылда тургускан бис дээр чорду. Ол бүгү Тываның, ийе, Москвага Олимпиаданың мурнунда деп чугаалаар чүве бо. 80 чылда. 80 чылдың Олимпиада, 80 чылда болза, ол ам 79 бе чылда тургускаш, оон тура ынчалдыр ойнап эгелээн. Бир-ле дугаар үнүүшкүнү Улуг-Хемниң Хайыракан суурундан эгелээн бис дээр чорду, ийе. Үдеп турган ам киживис ам, ийе, Кара-Кат Очур-оолович үделгези-биле бо хамык ыр-шоор шупту ынчалдыр. Ол ам мында мөгелер мында чыглып алгаш, черле ындыг итти салым-чаяанныг кижилер чыглып алгаш, ам бүдүн Тываны кезип. Ийе, бүдүн Тываны кезип, ол суртаал ажылын кылып, ол ышкаш мастер-классты мастер-классты, база амгы үе база мастер-класс ынчан көргүзүг. Ийе. Ындыг мөгелерни база ап алгаштың база, ийе, көргүзүп турган, Кара-Кат Очур-оолович база соктаглангаш база үнүп турган, бодунуң ынак аргаларын, ол бояр аргаларын база көргүзүп турган сцена кырынга, ынчангаштың ол кончуг ындыг көрүштүг турган, ийе, ол үнүүшкүннери. Өөредиглиг турган, ийе. Ийе, ол ансамбльдиң ол ам сактырым ол бир дугаар эң кончуг коронный ырызы ол «Дөге баары». «Дөге баары». Элээн бирээ, ийи, үш дээш-ле шуут. Ийе. Дөгере марштап-марштап үнгеш, «Дөге баарын» дыка эки ырлап турган. Ийе. Ол «Дөге баарын» сөөлүнде база бир концертке база ырлашканнар. Ийе. Игорь Очур-ооловичтен аңгыда болза ам ол баянисттер, ол ынчангы дээрге Кенеш Бадый. Кенеш Бадый. Василий Доңгак. Василий Доңгак. Танцын Кертик-оол бо. Ол акыларывыс болза кончуг бут баяны-биле ойнап тургаштың, ыр-шоор-биле шупту. Хамык суурларга чедерге, ам көдээ черге, ам баян-биле ырлап, ынчаар шак ынчаар мөгелер болгаштың, ам мөгелер-биле даа өске-даа спортсменнер ынчаар ырлап үнүп кээр, дыка сонуургаар турган. Ийе. Ам ол ынчангы ол үениң клубтары ана чудук сыңмас турду-ла, ийе, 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 дээр, ийе. Ол ышкаш артта ам оозунда че база көрүңер даан, олар эртенинде зарядкалаар, база чыглып алгаштың маңнаар, тудар, база шуут үлегерни көргүзүп бараан сен. Ийе, ийе. Ам ол черге концертте хонгаш эртенинде. Ийе, ийе. Көргүзүп турган, зарядканы кылып турган, ындыг турган үелер ыйнаан, ийе. Ийе, ол агитбригаданы ана бо улуг назылыг кижилер ам черле чаңгыс эвес кижиден дыңнаар чордум, база кончуг-ла солун ындыг бодалдыг, ол бодалын бүдүрүп чоруп турган болуп турар ийин але. Ийе, шын, шын, шын. Оон ол бо бистиң, ынча дээр чорду ачам, хан, бо бистиң мындыг үлегеривисти дуу ол өске Россияның, ынчан ам СССР-ле ийин, СССР-ниң болза пленум азы ындыг хурал-суглаага база чугаалап, ол чүнү өске ол ам регионнар, ийе-ле, регионнар ону база нептередирил-даа база ынчап турган дээр. Ол опытын, опыт тургузугларын база берип, айтырып турганнар-дыр. Силер канчаар тургузуп алдыңар, кандыг чүү, кандыг финансирование кайыын кээп тур деген хевирлерни айтырып турган. Ынчан ам орта финансирование чок, чок, ана чыглып кайда чоруптар. Ийе, ана орусча чоруп турган. Ийе, ханы откуп хүлээр ол чагырга черлери ханы откуп чемгерип тур-ла ийин, чүү-хөөнү организастап ханы. Ам мындыг улуг-даа финансирование каяа турган бо деп. Ийе. Чүгле ам ана бодунуң изиг-күзелин, ийе. Ам Очур-оолович шуут ол эң эгелээн хүндүлээшкиннерниң бирээзи. Ийе, бирээзи, ийе, база ачам аартай. Ам чек бир ханам ынчаар ана Очур-оолович ам шупту талазы-биле дески кижи чораан ындыг-дыр бе? Ынчаар ана чугаалажып орарывыска, черле мөге-даа, черле культура-даа талазы-биле аялгазын-даа бижиир, сөстү-даа бижиир, оюн-баштак чаңныг, депутат болгаш удуртулга черлеринге база ажылдап чораан, удуртуп-баштап база улусту чончу ындыг чораан. Ам ана ынчаар ам Дем чаа чугаалажып орда, ол талазы-биле ындыг культура ажылдакчызы болгаштың ындыг шыырак мөге деп шак мындыг таварылгалар ховар. Ийе, бирээзи харын бо акывыс-тыр, ийе, Кара-Кат Очур-оолович. Харын ам ооң мурнунда база дем бо театрга база удуртуп-баштап, бистиң хөгжүм театрывыстың база бир удуртукчу ажылдакчывыс Дамба Даржаа. Ийе, Дмитрий. Ийе, Дмитрий, ол өгбевис база шак ындыг шыырак хүрежип чораан, база дөртче киир, доо шаңналдыг черлер киир хүрежип чораан, база ол ышкаш ындыг артист чораан база. Ийе. Ам ынчап кээрге ам бо үеде ам ындыг кижи дээрге ам бистиң ам эживис, дуңмавыс, ийе, Кара-Сал, ийе, Седен, Седен, ийе, Арзылаң мөгевис, ийе, база Наадымда шүглүп, ырларны бижип турар. Ийе, бижип турар-дыр база, композитор-дур, ырлап турар-дыр, ийе, база, оон-биле база депутаттап база турар. Депутаттап база эрткен ору база дөмей-дир бе. Ийе, ийе. Ындыг болуп турар ам база. Ол ховар болуп турар улустар. Ол Кара-Сал Седен Очур Арзылаңывыс база бир чугаалап органын сактыр мен бо. Очур-оолович-биле база кончуг хөөлежир турган кижи бо. Таваржып кээш, сен мен-даа сен көрем ол деп турган дээн. Кижиң мен ышкаш, мээң соомдан база шак-ла ындыг хөй талалыг кижи-дир сен деп, Очур-ооловичиң база ол мөгеге чугаалап турган дээн. Шын, шын, шын. Ынчангаш ам бо Очур-оолович, Кара-Кат Очур-оолович, бо мөгевис, композиторувустуң бо үштүң хүнүнде улусчу чогаадылга бажыңынга ам 80 харлаанынга тураскааткан улуг концерти болуп эртер-дир аа. Ынчангаш ам маңаа база ам чонну база кыйгырып, ол сураглыг киживистиң база ыры-шоорун дыңнап, черле допчу намдарын сонуургаары-биле улусчу чогаадылга бажыңынга бо Дендиже чалап тур бис, үштүң хүнүнде 5 шакта. Ынчангаш ам бо келген аалчыларывыстан ам черле ындыг, черле бирээлеп тургаш, бир ындыг черле ам база сактыышкын хевирлиг азы сөстен дилээр-дир мен че база Очур-ооловичиге хамаарышкан, Кара-Кат Очур-ооловичиге хамаарышкан. Чүнү чугаалап боор ийик? Очур-ооловичиниң колдуунда-ла спорт-даа талазы-биле, политика-даа талазы-биле, культура-даа талазы-биле чугаалажып каапты дизем, чогум ам орустап болза хоббизи дээр, Очур-ооловичиниң болза балыктаар, аъттыг балыктаар. Ынчангаш мени болза Темир-оол үргүлчү эдертип, үргүлчү балыктаар ындыг. Балыктаза мени ол Очур-оолович болза өөреткен. Ам сөөлгү чылдарынга эдер балыктап келди дизин. Оон соонда бир-ле харын балыктааш, кежээ келгештиң, дачазынга барзым, ол дачазынга кадып чеде бергештиң, кижиң үнген соонда-ла, ол хериниң артындан ол ажыдар. Ам көрүп турумга, кижиң кашта каштап чораан, херинче каштап чораан. Оон соонда меңээ баштап кээш: «А, октап ол че шуут бо херим анаа ажа хай бээр-дир мен» деп, херимче каан турган. Ам ол ам уже адак шаа артып келген, үезин безин билбейн барган ол, ам ол херимге ажып чадап кааштың, ынчан билинген. Ам улгады. Ам улгаткан-дыр мен дечи. Соонда Очур-ооловичти чоруурга черле дыка солун, ам анаа ынчалдыр ооң дугайында моюн баштак чүвелерни сактыр болзам, анда мен ам төнчү-даа чок. Ийе, бо дамчыдылгага чугаалаттынмас чүвелер ужун. Чугаалаттынмас чүвелер мен ужун. Ийе, ийе. Шаандагы кайгамчыктарның ам хөөннери кончуг боор-ла ой. Ам ол дачазын ажылдап турда база кончуг дээр-ле ой. Ийе, ол ам улуг садчы кижи. Мен ам бир мындыг чүүл чугаалаксап каайн, Кара-Кат Очур-ооловичиниң ам ол эрткен амыдыралының ам бир улуг маадырлыг оруу болза, бо таалал болур чылының бети чарыынга чедир Тыва Республиканың композиторларының чогаадыкчы эвилелиниң баштаар чериниң даргазы кылдыр ынчаар ындыг нүүрлүг ажылдап каан. Мен ол 2002 чылдың 11 айның 30-нуң хүнүнде бо амгы Кызылдың Алексей Боктаевич Сыргал-оол аттыг уран чүүл колледжиниң ол улуг концертный залынга аңаа ол тургузукчу хурал болган. Ынчан ол Кара-Кат Очур-ооловичини бо бүдүн Тывадан келген ыры бижип чоруур композиторлар база соңгуп алган ындыг че. Ол 2002 чылдың 11 айның 30-дир ол. Оон эгелээш ам Кара-Кат Очур-ооловичиниң кол иштики делегейиниң ам сагыш човаашкыны болза тыва аялга дээштиң кандыг сагыш-сеткили аарып чораан кижи ол. Чүге дээрге тыва ырылар элээн шала ынчаар өске хөөн аайынче кирип турганынга дыка хомудап турган кижи. Чүге дээрге ам ол Чыргал-оол башкыдан ынчаар өөренип алгаштың, ам ол башкызының ол үзел-бодалын база салбайн чораан болуп тур ийин, аялга чиңгине тыва турзун дээштиң. Ол ам сөөлгү назынының бо сөөлгү үелеринге чедир харын бо чону дээштиң. Ам дыка солун кижи, ындыг күдер мага-боттуг, ортумак дурт-сынныг, бо чажын шуут ылайтып дырап алган чоруур. Кыдат кара дээр ындыг кара будук-биле бажын будуур. Ылаажын чажырар дээр. Ийе, ийе. Оон үргүлчү мындыг бо хөйлең чазаар, мунчарлыг галстукка тыккан ак кижи, дыка арыг-силиг хептенир. Ол бажыңга ыры бижип турда көрген болза, дыка солун, инструмент ажыглавас, салаазын бо столга мынчап чоргаш, каракчылдыг. Столунуң кыры куруг «Шын» солун боор, «Тувинская правда» боор, ону дыка чагыдып номчуур. Оон гастрольдаарга дыка солун. Каадыр-оол Бегзи, түлүш Ирбен-оол, оон бо Карагат Очур-оолович ындыг дипломаттыг. Ол дипломатын чаар ажыттынарга, «Шын» солунда ол чүгүрүн ынчаар катап дүжүлгеш, ораап алган боор ийин ой. Чүгүр тырышпас дээштиң. Ийе, ийе, ийе. Дыка алдынар турган, арыг-силиг. Ам эскерип көөрге, бо амгы үениң культура ажылдакчылары идик-хеп-даа талазы-биле, иштики делегей-даа талазы-биле дуу ол үениң улузундан ылгалдыг четпес аан. Ам мен бо көрүп чоруп билип кээр мындыг болуп тур ийин, улустуң арыг-силиин, ол Карагат Очур-оолович ындыг турган, арыг-силиг, даңгаар ол шуут бо. Ол ам депутаттап даргалап чораан болчу, ол улуг эжиктерже кирерде шуут ылайтыр хептениптер кижи, чүдек чалаштырангаш, оон ындыг савыяа хөм барбалыг, оозун туттар. Дыка онза. Ам бо мөгевистиң, композиторувустуң өг-бүлезин арай чугаалашпайн, арай эрттирип алдывыс ышкаш, ынчангаш ам өг-бүлезин база черле дем оолдуг деп чугаалады, ам ол өске. Эмчи уруу бар, Алена Карагатовна дээр. Ийе, ажы-төлдүг шеге, ындыг бе? Өөнүң ишти Александра Агвановна дээр че, база бодунуң чаңгыс кожуун чурттуг ол чаававыс ам-даа бар, өөнүң ишти. Ам ажы-төлү база ында-мында ажылдап, бирээзи эмчилеп чоруур, бирээзи. Ийе, ам бирээзи бо Кат Карагатович болза шыырак мындыг бедик ажылдарга база ажылдап, чазакка-даа ажылдап чораан. Ам бодунуң ам амгы үеде болза дуу литий, ол казып турар ол черде база анаа бир дарга кылдыр база ында ажылдап турар. Мындыг кижи, ынчангаштың ам Тываның ам бо экономиктиг сайзыралынга база кончуг чаа бердинген үлүүн ында. Очуровичтиң ол уруглары дээрге Алена биле Кат, олар узун школаны өзүн алдын медальга дооскан, өөредилгези безин дыка шыырак турган. Ам Кат ам ужурлаткан улуг даг инженери. Ам болза бо Ирзинде ол чаа черде ында ажылдап тур. Медалист кылдыр дооскан дээрге ам ол өг-бүлениң кижизидилгези, өг-бүле иштинде байдал ам эки боорга, улус эки өөренир дийин. Ол улустуң ам чүү деп чугаалаар, ам ашак-кадайның-даа бодунуң аразында харылзаазы, ажы-төлүнүң-даа аразы-биле харылзаазы кончуг шынарлыг, эки болуп турар ийин. Ынчангаш ам ол-дур, ам чүнү чугаалап боор-дур бис? Бо шай чажарын мен ам дыка доктаадып алган мен. Шай чажары дыка солун, Карагат Очур-ооловичиниң шайын хайындыргаштың. А мени көрзүн дээр хевирлиг кижи ынчаар туруп алгаштың, кижи ынча дээр, шайын чажып эгелей берди аа. Хава-даа болза ыттыг, хаван-даа болза малдыг, харам-даа болза кадайлыг, кара-даа болза сагыштыг, Карагат деп кижини өршээ-өршээ дээштиң чажар кижи. Дыка солун, боду чогаадып алган боор. Ам бо Томас Оңзой-оолович черле бо улуг композиторларны черле шуптузун билип алган чоруур, өөредип турда база оюн солун. Ынчангаш ам бо Очур-ооловичиниң дугайында черле ам кыска үе дургузунда, бо дамчыдылга дургузунда база элээн-не чугаалаштывыс, ынчангаш ам хөй-ле оон өске-өске сактыышкыннарын ам база катап дамчыдып чугаалап тур мен. Үштүң хүнүнде Улусчу чогаалга төвүнге база келгеш, улуг концертинге киржип, ооң-биле, ооң ыры-шоорун дыңнап, силер бүгүдени чалаар-дыр бис. Ынчангаш бо хүн болза мындыг алдарлыг киживистиң дугайын, допчу намдарын чугаалажып келген силерге база улуу-биле өөрүп четтирип тур бис. Ынчангаш бо акывыстың, Ооржак Карагат Очур-ооловичиниң ырылары ам-даа чон аразынга, аныяк-өскен аразынга безин улуг нептереп, ооң ам спортчу оруун ам-даа ажы-төлү болгаш черле аныяк мөгелер утпайн, кезээ шагда сактып, кончуг алдарлыг киживисти мөңгежидип, ынчап чоруурун күзээр-дир бис. Ынчангаш база катап ужурашкыже байырлыг, менди-чаагай.